Lungsim lei mi an bang kong it luat manin maw, van nuam tuang nusia na si tang dingin kei kong si zo. Nang kei hong it lo ding maw, ka ta na sisan thei nai lo te bia, kei tangin kua va pai ding hiam? Ka hi bangin kei hong zangin Topa aw, ka cin lo nate hong maisak in Topa. Aw a mual za tam hauhna, haksatna gam vangla ah, ka zai oi siamna zanin, sihna heng lam zuan mite, ka zai la na sin lai pawngsak aw. Pilna le siamna hauhnate kong pia, nang kei hong it lo maw? Kong hotkhiatna thupha va genin, ka theihna tawmcik hangin, Mosi, Jeremia, Joshua te bangin kong ompih ding hi, lunglau ken. Hiah om i Topa, kei bang muan kia ning maw, na thupha gen ning, na lau kha na om hi. Aw a mual za tam hauhna, haksatna gam vangla ah, ka zai oi siamna zanin, sihna heng lam zuan mite, ka zai la na sin lai hong sak aw. Inn sungah vanglian Pasian, zahtak huai takin hong pai a, Ama mai-ah lasate le a nungah tangmai tumte, a lai-ah nungak khuang tumte, mipi kikhopna ah vanglian Pasian min phat un ci-in Topa bia uh hi. Phat ding kilawm, vanglian Pasian peuh a nei pa, Ama phatna leitung khempeuh zelsak ni. Seraphimte, a mai-ah kiang pia uh hi. Ei zong bia ei, vanglian kumpi Topa. Lamdang thulak vanglian Pasian, tawntung pa nopsakna kumpi, sihna zo in a thokik pa, a min siangtho pa tawi ni. Meitung tuangin hong pai kik ding, misiangte hong kham ding, kham kong zi-a hong pha ding pa, Ama phat ciat ni. Phat ding kilawm, Ama phatna leitung khempeuh zelsak ni. Seraphimte, a mai-ah kun in bia uh hi. Ei zong bia ei, vanglian kumpi Topa. Biakinn sungah vanglian Pasian, zahtak huai takin hong pai a, Ama mai-ah lasate le a nungah tangmai tumte, a lai-ah nungak khuang tumte, mipi kikhopna ah vanglian Pasian min phat un ci-in Topa bia uh hi. Phat ding kilawm, vanglian Pasian min U Thang, lunglen tuak ci cia bang ci ni lo ni. Nang kei tawh kikawh nopsa lo lo ni. Nopsa mai nge. Ai a, mailam na van ding sawtpi ka ngaihsutna hang hi lo. Mailam na van ding man bia bia ni ang Thang. Leitungah Ka it mahmah ka nu le ka pa in hong nusiat khit teh, it ka ngaih ka muan ding nang le tua Jesu bek na nei lai ka hih ciangin. Ka hih ciangin khit teh bang maw, Thang? A zenzen in ka it mahmah Cingmai in hong khen leh bang ka ci tam maw cih lai leng a gelin khat veivei kap dek zel ing. Bang, lunglenna khong bat laklak lo ding hi U Thang. Ngaih a ngai a kul sungah zong ngaih aw, nang le Topa Jesu ka nunna ah hong om ciang sapna bangmah om nawn kei ci lai ve U Thang. Hiau hiau, Cingno nang mahmah kia ding man ka ve te aw. Ka lungkham luat ding kong phan loh man hi e. Nu le pa hong nusiatna hanga a lungleng lo, a khuangai lo kua ta om ding hi a. Ken zong hong thuak theih mahmah ka hi aw U Thang. Tua na maw Cingno, Cingmai tungah nang kana kong it kong ngaih ka khen lah a dang om lo ei maw, tangvang dam ni maw. Hello. Aw, Thangno maw? Cingno pen e, amah lungtang natna a nei den hi na, zato ong phawk in ah, tu mahmah ong nusia in maw? Tua ong zasak hi ngei le. Tun le tun amah zato om maw? Tun zato om nawn kei. A inn a ciahpih khin ei. Tun na pai ngei, na pai ngei. Ka suang kik ka kidang na lum, ka bel muanhuai Topa aw, lungkhamna in hong tuam ciangin na mai hong sel ken Topa. Sim lei ah ka len lai-in bel ding mun kim nei lo, lungzuan luan khi nul kawmin a mangbai ka len lai, ka thumna ngai-in ka tauna hong za-in ka ngenna hong dawng in aw. Ka suangpi ka kidal na lum, ka bel muanhuai Topa aw, lungkhamna in hong tuam ciangin na mai hong sel ken Topa. Tun le zua le lawm itte hanmual hong liamsanin, bel ding nei lo lunglengin nau banga ka kah lai, Topa aw hong lengin, na itna aw nem no tawh nau bang kah lai hong nem aw. Ka suangpi ka kidal na lum, ka bel muanhuai Topa aw, lungkhamna in hong tuam ciangin na mai hong sel ken Topa. Ka suangpi ka kidal na lum, ka bel muanhuai Topa aw, lungkhamna in hong tuam ciangin na mai hong sel ken Topa. Na singlamteh cih la ka phuahna a hang tawm hong gen nuam ing. Zu ne ne kim lai Topa na hong hehpihna, Singgial khua pianthakna ka ngah khit ciangin ka lungdam mahmah ahih manin ah, ka lungdamna thu khuakim khuapam ah kei khomkhom in ah pai kawikawi in ah teci pang kawikawi ing. Khatvei ka thungetna sungah i Topa Jesu in ah kei a dingin a thuakna teng hong musak in ah ka khitui tampi tak luang in ah hih La ka phuah ahi hi. Tua hun lai-in zawng mahmah, cimawh mahmah ka hih manin ah, nek ding dawn ding nangawn a kicing nei lo, silh le ten nangawn a kicing nei lo. Ahi hangin Topa upna nei ka hih manin ah, bangbang haksatna om ta leh kei nuntakna hong khel Topa tungah ka lungdam lua ahih manin ah gospel pai kawikawi in hih la ka phuah ahi hi. Ka pianthakna teci panna la hi. A masa in ah ka tununu Maman in ah a sakhi in ah, aman tu-in ah Topa kiangah tawldamna la khin ta in ah i Pa kiangah hong ciahsan khin ta hi. Tutung in ah Sia Kam Sen in ah hong saksak hi. Ka pianthakna le ka pianthak tung lai-a ka phutkhak haksatnate tungtawn a ka phuah la hi. Hih la sunga Topa muanna ka phuah mah bangin tuhun ciangin teci pan ding tampi Topa in hong pia khin hi. Topa in minthanna tang ta hen. Bang ci leng ci a zaw, a pianthak zawh na hawh nawn peuhmah lo ci na, mudah teng a hiam a ci leh. Mudah hi peuhmah lo in zaw, tua pen i nasep maban zongin ah, a zah li a zah thum bang kimek thei ding, midang zong ka hilh ngam lo. Nang hong deihsak ka hih ciangin ah, hong cial bawl leng aw. A beisa i nasepte bel mulkim huai sa mahmah hi. Zawng ta leng hau ta leng Pasian nasep ding bek ka khensat sa hi mai. Vantung gam hi nai sam lo ahih teh, nek le dawn silh le ten ding hi zong banah, i zi ta zong i khualkhawt kul sam lo ding maw? Lai Siangtho in Pasian gam le ama deihna zong masa un a cih bangin, sum bawl sangin Pasian nasep masa zong in ci a khensat hi. Kei bek tham lo nang zong tua nasep sem lo kei le cin deih sa mahmah hi. Tua na cih leh midang ka na zot phot kul nai lo dia. Kan bang hi ta leh u Pau, nong deihsakna uh tel mahmah in ka lungdam mahmah. Ahi zongin ka u Thang pen hih ciang hong tun nading khitui ngattui luanga thu ka ngetngetna Topa in hong dawng ahih ciang, a nungtolh nading lampang hanciampih zaw dah mai le uh cin. Ka mitkha in ka mu hi ka Topa kipaina, mulkim huai lungguh mual ah tua singlamteh. Kei hong it lam ka thei hi ka lungsim khempeuh tawh, ka Honpa kiang lam zuan hi khel zong tang. Aw Topa, na singlamteh kei a ding manpha in kilamteh hi lo maw? Nang kiang lo nuam se la. Ka Honpa in hong mangngilh kei a hau ka Jesu, ama nei bang lungnopna tawh hong dim hi. Aw Topa, na singlamteh kei a ding manpha in ithuai pen hi lo maw? Nang kiang lo kua dang kiangah khuamuanin ka om thei hiam? Tung lai-ah ka ngaih cim lo ka Topa Jesu. Lei-a gentheih thuak mah leng ka khualzin hun bei ciang, khang kongzingte tawnin kei ka pai ding a, ka Honpa in kei hong dawn ding, khitui hong nul ding a, albang dah nawn kei ning maw, tua mun tun ciang. Aw Topa, na singlamteh kei a ding manpha in deihhuai pen hi lo maw? Nang kiang lo ciangin ah i naupangte sangsap ding piak hong kul e. Tua khit ciangin ah mission nasepna ding i kamciam teng kei leh teng nih teng thum bang piak hong kul ding te aw bang cih lam hoih tam thang. Nidang hi leh number 4 leh zul a zuak. Mi ta mi nau tengin zang. Amau sup lo pai lo kei phamawh sa lo en. Ahi hang tuni piangthak ciang en tua lampi a hoih lo lam thei in tua teng nusia in ah Pasian lam bek zuan ta i ciangah ei a dinga i sum i pai ding pen hong haksa kha mah ding maw. Ahi hang thu ngenin Pasian bekbek mah muangin a kiap hi le hang bangmah lungkhamna om kei lo ei, lau kei lo maw Cingno. Cingno. Tua number 4 te i sep a i hauh sang maw, mailam a hausa lai ding hi hang e, ka upna nei ngiat ding hi maw. Hi mai mate thang. Topa bek mah muan ding hi mate. Ka paina lampi haksa mah leh Jesu mitsuanin ka pai zel a, lungkhamna tuihual tungna lam ka pai a, aman hong kem a, itna khut tawh hong kham. Aw Topa, nang bek ka lungmuanna, sihna lingguam sung ka pai zong. Aw Topa, nang bek ka lungmuanna, hong taisan ken nong it ka Topa. Nang kiang lo ah lungmuanna mun dang om lo. Ka nuntakna hun haksa mah leh thungetna tawh ka nungta zel a, lungkhamna meipi zing nuai-ah ka pai a, aman hong kem, inn lam zuanin kei hong kham. Aw Topa, nang bek ka lungmuanna, sihna lingguam sung ka pai zong. Aw Topa, nang bek ka lungmuanna, hong taisan ken nong it ka Topa. Nang kiang lo ah lungmuanna mun dang om lo. Sum le pai bangmah nei kei mah leng, khamuang takin ka nungta zel a, lungkhamna huihpi nuai-ah lam ka pai a, aman hong kem, van lam zuanin kei hong kham. Aw Topa, nang bek ka lungmuanna, sihna lingguam sung ka pai zong. Aw Topa, nang bek ka lungmuanna, hong taisan ken nong it ka Topa. Nang kiang lo ah lungmuanna mun dang om lo. Topa hang bekin hi ciang dinmun a tung hiam na teu. Hi mai, hun khat lai kong get hun a phawk lai hia? Phawk lai. Mangai a lai ka pom ta san. kamsak ka to Jesu ka nei hi ve. Zaina in tawi cin lo, bangin ka lang cin lo, bang ngai bel ka to Jesu ka nei hi te. Sinin gim a hong khen zong, a ngai nau bang ka pomsak, bang ngai Jesu tawh sang bang khen nawn lo ding. Sim le ah mi za tamte na pa lai, zu bangin nong nial zong le, sanggah ken ang lai nau bang ka pom cin lo. Kua tawh kan nong kong te diam, nong itna thu ken sang e. Sanggah ken na pal ning tui ka dawng cim lo. Zaina in tawi cim lo, bangin ka lang cim lo, bang ngai bel ka to Jesu ka nei hi te. Sinin gim a hong khen zong, a ngai nau bang ka pomsak, bang ngai Jesu tawh sang bang khen nawn lo ding. Halleluiah, halleluiah. Lungdam ei lawmte, tu zingsang in ah Topa in hong kimusak kik ahih manin ah i lungdam ei, i lungdam ei. Hello. Zingpha, zingpha. Topa. You are muted ong ci, nang ki mute sak ci. A laisai lawmte, phung dang bel len lo ding hi inah, a iangin tua pen eite kha a nong vak ding Topa mizat i siapite khat inah, kei zong kong hi thei ding hi cihna hopihna ahi cianga maw? Tua mana phung a len pak hi ngei, hong theisiam uh maw? Topa mizatte a banbana hun hong zang toto dinga i cialte na tunah hong hi thei mah ni ngei sia aw cihna hong zaksakna uh phung a sang pak hiang inah Topa thupha hi, lungdam huai. Zan inah sia si ke khai inah Topa kammal hong pulakte hang inah tha ngah mahmah, nuam mahmah ahi ciang inah, tu-in zong i siapa khat inah hong hopih kei hi thei mah ni ngei hong cih man inah i lungdam inah Topa inah tukum pen COVID-19 hang inah inn tek a kikhum cip inah nuam lo teltul khat a i om hangin Topa inah i gama Pasian mizatte khat khit khat a banban inah amaute tungtawn inah a kammal tawh eite tha hong pia inah a nong vak inah, i Topa inah hong hopih ahih man inah, i lungdam mahmah ei lawmte, Topa hoih ei, Topa hoih ei, a gamgam pana hong kikhawm khempeuh i Topa Jesu min tawh na zialam khut uh hong len ing ei. Topa Pasian inah tu zingsangin zong nang a ding inah a kisam, na innkuan haksatna ding ahi zongin, na mimal haksatna ding ahi zong inah, na nuntakna sunga na lungkhamna, na haksatnate khempeuh tuni inah Topa inah hong lakkhiatsak hen la, na lungdam ni uh, na kipah ni uh, Topa tawh na kimuh ni uh, tu inah hong tung ding 2021 kum thak dawn dinga, kum thak gei-ah a paipai ta, a kong biangah a paipai ta i hih man inah, 2021 pen tua bang teltul a kigakcipna sungah om nawn lo inah Topa inah leitung pan inah hih pulnatnate hong lakkhiatsak inah hun nuam mahmah Topa inah hong piak nading, khualzin dingte khualzin ding, zum kah dingte kah ding, gospel pai dingte gospel pai ding, sang kah dingte sang kah ziahziah, mihing nuntakna a ngei banga i zat kum hong suah theih nading inah, 2021 pen eite a dingin thupha hong hih ngiat theih nading tua pen i lunggulhna le i thungetna hi. Tua ahih manin ah hih pulnatna in ah i it i ngaih tampi tak nuntakna hong laksak hangin ah Topa in tu zingsang in ah nang le kei nuntakna hun hong pia lai in ah zingsang biakpiakna ama tungah ki-apna hun nuam tak khat a zang thei dingin Topa in ah eite thupha hong pia ahih manin ah tua Pasian in ah minthanna pahtawinate tang masa ta hen. I lungdam mahmah, nuntakna ni khat i ngah beh pen lungdam huai mahmah in ah a diakdiakin, kei bang ka nuntakna sungah teci ka panpan thu khat hi in ah a hang pen kei zato na lum zelzel hing lawmte, tua hi in ah oxygen khawng zong na dik zel ing. nakvang khawng a paih kikhum a ni tampipi om khawngte tawh zong na om zel ing. Ina, nuntakna sungah khat veivei hun lopi ina, zato tunna sih dekdekna cih khawng ka na tuak a, 1995 kum lai pawl in zong i Zogam ah mihing lam pan i hih theih zah ina hanciam ina an nek zong man khol lo, ina na sep hong kizom ciang ina Tedim ah ka zinpite uh hi. Tua lai ina, bana Tedim ban a na om U Dal Ngul Khan Dalte amau in ka zinpi uh hi ina Khitui Gospel te zinpi. Zan thapai ka gilna lua zingsang khuavak khit teh nak zo nawn lo ina cimawh lian ta. Tua ciang ina, hong nusiasa ka lawm nangpi i upa U Suan Khual bang ina a angah hong tawi ina, ka min ina hong sam vangvang kei ta. Ina za taitai kei ina ia na luai cia kinak thei lo a kinak nawn lo hi ina. Natna dang banga cisa gawp banga lungkhawng am gawp ci lo in pil sensan a, a tua nat luat mana kinak thei lo ai cia ka lungsim a bel ka nak kik kei leh bel kisi thei ding ahi ve maw? Cih khat hi ina hong hopihna khawng uh za lai a hianga kidawng thei nawn lo, kinak thei lo, kipau thei lo ahih cianga tua bang ina tawlkhat om ina naupangte bang, khitui luang a kap bang om manin a hiang ina Topa hehpihna tawh ina, Topa na cidamna hong pia hi. Tua hi ina 2005 ciang ina Japan ah zato va lum leuleu ina, Japan te ngeina zong hi ina natkhoi tawh omsak luai manin kei guak pau le ham thei lopi Japan te zato ah va zan giak thelthal kei ina lungzuan huai mahmah. Ka kha ina Zogam bup ka khe tawh ka sikna sa khempeuh ah, tua zan thapai vakvak ina, Zogam Zomite a kuamah tek hong sial hong ngai mahmah ing. Zingkhua a vak ciang ina a tomin gen leng, hong ki-at ina zingsang nai 9 hong ki-at pen i kham theih zatzatna lam ina a misi khawng in hong zo pak lo a hong kisun thuahthuah kha hiam bang hiam thei keng ina nai 9 a hong kisisak pen nitak nai 3 cianga khua phawk pan zen kai ve. Tua hi ina, hong nusia khin ka zinnu U Lun Khek bang ina hong na cing gige ina, tua bang ina Japan te zato khawng a 2005 ina, va lum ing. Tua ciang ina 2006 ciang ina kum khat sung bekbek ina Wesley zato ah, thum vei zato lum zen hing kum khat sung ina koi mahmah hawhkhia zo lo. Tua hi ina, ka nuntakna sungah 2006, 2007, tua sung bang Zogam pai zo nawn lo ina ka om cip a, 2008 ciang ina, Topa na hatna hong pia kik ina Dalkhai khualui ah crusade bawl ding hong kisam in tua takah Zogam kum khat bit, kum khat val ka sik het loh zawh ciangin Topa na hong siksak kik ahih man ina ka lungdam mahmah ina, tua a ka la phuah ngiat khat Zogam sik kik theih nading hamphatna ka ngah mana ka lungdamna ka la phuah khat zong om ina tuni pen hun sau khin ahih teh tuni in hong nai kei ni ina, zinglam hun i ngah leh tua zong, Zogam ka ngaihna le Zogam ka sik kik theih mana ka lungdamna ka teci panna la khat bang om hi. Tua hi ina a nunung pen ina, 2019 ni kum ina, i Zogam lam khuata teng phak ding Topa na hong sawl kik ahih man ina tua zong, sun le zan tentan pia tawlnga lo ina va hanciam lua ka hih manin ah zato tung leuleu in ah Zangkong dongah kuamah tekin hong vei in ah, tua bangin ah Zangkong ah zan khat bang oxygen dik ing. Tua bang hi in ah ka nuntakna sungah ni khat nuntakna i ngah pen lawmte manpha mahmah in a diakdiakin kei a ding bangin ah tu tunga nasepna kum 30 hong cin, ka mittang tawh ka muhkhak Topa tungah ka lungdam mahmah in tua banga khangno laipi a zato lumlum pa hi taleng, tu kum in ah, kum 52 dong suahpawi hong dawnsak Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Tua ahih manin tu zingsang na khanlawh pen, manpha mahmah, sum tawh i lei thei het loh hi in ah, Pasian i hong hehpihna liuliau hanga a khang lo hi hang. Zingsanga lupna pana a kiphong zo nawn lo a hong paisan namdangte gen kei leng ei Zomi sungah zong i it i ngaih tampi zingsang a tho nawn lo a tampi in ah hong paisan uh hi. Tua ahih manin tu zingsanga Topa kammal kikum khawma thu ngen khawm dinga zingsang i khanlawh kik khak pen Topa mahmah in ah hong photkhiat tohna ahih manin ah ni khat nuntakna pen manpha lua mahmah hi. Tua ahih manin hih online crusade i bawl tangtangna a hang zong kei ka nuntakna sungah tua bangin ah damlohna tuamtuam, zato tun theih pahpahna tuamtuam om ta leh, tuni ciang hinna nuntakna Topa in ah hong hawisak manin ah tua nuntakna hong pia Topa tungah ka lungdam mahmah a, kum khat tawntung lungdamna thu gen het lo a, kum khat bei mawk ding cih pen ka lungsim ah hi thei lo ahih manin ah a kingah thei lampi zui in ah tu in ah online pana thu i gen hi a, hih Kawlgam lama ka tanaute, ka tate, ka tute hong mai nga pawlkhat in bel Pa Khup aw, na crusade bawl pen ko phung sum 1000 khat a thun ciauciau ta dingin ah lem het lo hi. A nainai a hun zat online pana kikhop mawk pen ko a dingin a baih lo hi ci-in ah hong gen, hong ciamnuih uh a zong hi takpi in ah mi kim nek ngai in ah i kithuah nop hangin ah hih pen sum le pai bei a hun kizang hi mawk ahih manin ah tua mun ah haksatna tampi om. Tua ahih manin sum bei pai bei zen a Topa kammal ngai dinga nong tut nong pai manin ah David in ah Topa a biak nading sum le pai a bawng ding, a sing ding a baihsa in a mai-ah kipia in ah zang in, kumpipa aw, kici kei ta leh ut lo in ah keima sum bei lo in ah ka Pasian ka bia kei ding hi a cih tentan manin ah tuni in ah amah Pasian in thupha a piakna tua tu zingsang in ah i lungngaih dingin ah tua mah hong teel pah ing. Bang hang hiam cih leh sum bei zen a Topa a bia nuam tentante Topa in ah guaksuaksak het lo ahihna pen Lai Siangtho ah na om lua mahmah mawk ahih manin ah tuni in ah sum bei zen a i biak, tuni a sum bei zen a biakna pia i kikhop thaman in ah bang ngah ding i hiam cih pen tuni in ah holim nuam ing. Na internet sum, na phung sumte a bei thaman in ah na guaksuak loh nading David in ah kei sum bei lo in ah Pasian ka bia het kei ding a cih ngeungau manin ah mi kim in a ngah loh hamphatna aman ngah citciat se hi. Tua ahih manin tuni in ah i sim dingin ah Topa kammal in ah Samuel nihna a lian 7 a neu 18 sim ni. Tua ciangin kumpi David sungtumin Topa mai-ah tu a, Topa Pasian aw, tu ciang dong hih bangin kei nong kep nadingin kei kua hi a, ka innkuan bang ahi hiam? Ute naute, tuni in ah a manpha Topa kammal in ah David lungdam kohna kammal mah bangin no innkuan sungah zong lungdam kohna kammal ahi dingin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei masa ni. Vanglian kong belh kong biak ka Pa ka Pasian, tuni in ah hong kikhawm ka sanggam mite tawh na kammal holim in ah nangma maipha zong khawm ding ka hih manun Topa vanglian Pa Pasian aw, na Kha Siangtho in ah tu zingsang in ah kote hong ompih in hong hopih inla, hih na kammal sum bei zen a a ngaihna uh hangin ah guaksuak loin amaute nuntakna dingin ah thupha hi ngiat dingin nangma Kha Siangtho in ah Topa a lamdang in ah na hong sem a, na minthannate nong muhsak ngiat nadingin ah nangma mai-ah Jesu Khrist minin thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ai le ute naute, David in ah bang dia hih lungdam kohna kammalte hong pau a hong zang kha hiam i cih leh, Pasian in ah ama khang thupha a piak nading, a tu a ta khang dongin ah thupha ngah innkuan ah a bawl nading thu Topa in ah David tungah a gen mawk tak ciangin ah David a lungdam lua mahmah hi. A lungdam lua mahmah hi. Tua sungah i kiphawksak nop thu khat in ah, David in ah Pasian lungngai ngai in ah, ama dinmun lungngai in, Topa Pasian a vangliatna le Topa in hih ciang tun ahih lam hong lungngai ngai hi. Tuni-a i dinmunte, tuni-a i phatante pen ei hanga tung hi lo in ah, Topa Pasian hanga hih ciang tung i hih mah bangin ah, Topa nasempa David in zong a dinmun lungngaihngaih ni khat hong nei hi. Ute naute, lungngaihngaih ni khat i neih theih ding thupi hi. Topa in ah hih ciang hong tutna, tuni-a na zi na tate na muh ciang ahi zong, na tute na muh ciang ahi zongin, ahih kei leh tuni-a na omna innte, na tuan mawtawte a kipanin ah, tuni-a Topa kiang pana na ngah hamphatnate, tuni-a na ngah degree sangpipite, Pasian in hih ciang hong tutnate lungngaih hun khat nei lehteh, tua ciangin ah lungdam koh ding hong piang ding hi. David in bang dia hih kammalte hong zangkhia kha hiam cih leh, amah in ah tu laitak a dinmun ngaihsun hi. Tua hun lai-a dingin a kideih mahmah, tamtak in a nuam mahmah, tua sungah David teng a, Pasian in kumpi inn hoih mahmah, inn nuam mahmah, tua sungah amah koih in ah, ama inn le lote hong lungngai in, ama thupha sante hong lungngaih ciangin ah, tua hun lai-in ah Pasian thuciam singkuang pen puanbuk kilam sungah kikoih in ah, tua takah Pasian kibia hi. Amah hong lungngai ngai in ah, kei, David mi khat leltak, mihing ahi kei leltak pen hih zah a inn hoih inn pha sungah om ing a, ka Pasian puanbuk sungah kikoih a, puanbuk sungah kiomsak cih mawk pen kilawm lo lua hi. Ka Pasian omna sang a hoihzaw inn sungah kei ka om ding kilawm lo hi cih thute hong ngaihsun in ah, Topa Pasian a dingin ah biakinnpi khat lamkhiat ding lungsim hong nei hi. Tua thu ah Pasian nakpi takin ah lungdam hi. David tungah lungdam luatna hangin ah lungdam thudotna hon khat dong hi. Tua lungdam thudotna in ah bang hiam cih leh, ka laisai David aw, nang mai-a a khang kumpite, siampite, kamsangte khat peuhpeuh tungah ka inn ding hong lamsak un, nop kei lua, ci ngei zenzen ka hi hiam? Topa lungdam lua ahih manin ah a lungdamhuai dotna khat dong hi. Ute naute, i nuntakna sungah, Topa in ah hih zah taka kei na Pasian a dinga na kisukkhiat lawmlawm, hih zah taka kei na Pasian a dinga na hanciam lawmlawm ci-in ah khatvei beek i Topa in ah kei nang hong hopih ngei tam? David bangin ah hanciam lawsite maw, lawmlawm zezen hong ci ngeungau ngei tam cih i nuntaknate tu zingsang devotion i neihna sungah, khatvei kilungngai kik in ah, Topa in David a dot bangin ah, ka tanu aw, ka tapa aw, nang kiangah hihte hong ngen ngei ka hiam, ahih kei hih bang sep ding hong ngen ngei ka hiam? Hih zah zezen a kei a dinga, na lunggulh, na vei tintan lawmlawm, na piakkhiat lawmlawm, na sep kenkan lawmlawm ci-in David tungah dotna a dot bangin ah, eima nuntakna ah Topa a dingin i kipiakna khat peuhpeuh hangin Topa lungdam lua in ah hong dot kik ding thu a om kha ta hiam cih zong tu zingsang in ah i lungngaih khoppi khat ahi dingin ah, kideihsak hi hang. Ahih leh ute naute, kuama gel ngei loh ama mai-a a sem kumpi dangte a kipan siampi dangte in ah a na gel khak ngei loh David in ah gel hi. Tua thukham singkuang kikoihna biakbuk ahih leh Topa kiang pana a kisawl hi. Mosi khan lai-in ah a phacia ding, a golna zah ding, a siangtho mun ding, tua ciangin ah a siangtho pen mun ding, tua sunga a kikoih ding vante nangawn a nen a si in ah Topa in ah a gen hi. Tua bangin hih un, tua bangin hih un, ci-in ah Topa in a gen hi in ah, Topa in ah bawl un, sem un a kici ciang lian kumpite ahi zongin ah, siampite ahi zongin ah, kamsangte ahi zongin, Topa in ah, ka om nading inn pen tua danin ah na bawl un, a khala nangawn tua bang hi ding hi, ci-in ah a puan khala a kinim dan ding nangawn tawh Topa in ah, kiciantakin a genkhol hi. David i masiah lama Pasian nasem khempeuh in pen Topa in ah tua ci un a cih ciang lian bek a sem uh hi, a tomin ah i tel dingin. A iangin David khang hong tun ciangin ah Topa in a sem un a cih hi peuhmah lo in ah, ama lungngaih-tawmna tawh kei in hoih penpen a om a, ka Topa pen puanbuk sungah tu dong om cih mawk pen cihte hong lungngai kha in ah, Pasian in sem un, zui un a cih teng sem in a zuih khit banah Topa adingin bang kisam lai hiam cih hong ngaihsut toh lai manin ah Pasian a lungdam hi. Ei Zomi sungah zong mi tampi om hi. I pawlpi ngei in ah 10 ciangin ah khat biakinn ah pia ding cih pen kipia ciat hi. Mi pawlkhatte in David mah bangin ah lungngai in ah, aw ka Topa Pasian tungah, aw ka Topa Jesu tungah a nuntakna buppi hong pia Topa tungah ka neihsa buppi hong kikal hi lo hiam cih thu a tel ciangin ah, 10 ciangin khat bek hi lo in ah, a neihsa a dangte zong Topa tungah pia dingin ah a hanciam, leitawi lianga Topa tungah a piakhia, a neih sunsun zuak a mission nasepna ngah a piakhia cih khawng mi tampi tak ka na mukha hi. David in tua lungsim nei hi. Topa in hih in a cih ciang lian a nasem, ama mai-a kamsangte kumpite tawh a kibat loh sena, mi siangtho David cihna a ngahna le Jesu nangawn David suan Jesu a kicih theih nadingin a hamphatna a ngah sena in ah, sawlna a omsa teng khempeuh a sep banah bang sem lai leng hoih ding hiam cih a ngaihsutsutna ah Topa a lungkim hi. Pawlpi i hong sawl, i siate i hong sawl, Pasian thugente i hong sawl, i zak, mi gen pana i zak teng i sep banah, ute naute, tu zingsang devotion ah i ngaihsut ding, i lungngaih ding ka deih in ah, David bangin nang le nang na ngaihsut tawmna tawh Topa adingin tuni in ah bang na sep sawm hiam? Kum bei ding hi ta ih manin ah, kum hong bei ma teitei in ah 2020 kum adingin ah zong a thutuam kum khat hi in ah, nih bem, nih bem cih lenlan se kum ahih kum pen pulnatna khawng zong hong om in ah, thutuampi khatin hong pian mah bangin ah, hih a thutuampi hun sungah en bang sem ding. Tua ciangin leitungah pulnatna pen tung mengmeng sam lo in ah, leitung bup i buaipih pulnatnate a tun ding pen kum zalom tampipi a kihal to hi in ah, tua sungah lam khat ahi pen thusia mahmah ahi hangin, leitung eite i sih khit a nung ciangah a khang kikkik ten ah, en nidang lai in ah sapeng pul ci khawng tua lai a sin kik a, sim kik a, leitung tangthu i kan kik bangin tu laitaka hih COVID-19 hun sungah a nungta kha nang le kei zong hih leitung buppi i buaipih pulnatna pen leitung i tangthu tamai sungah, history sungah a om suaksuak ding thu khat hi a, a nophet lo le i it i ngaih tampi hong laksak manin i khasiat ngeungau ahi teita zongin ah, lam khat a gen ni ci leng, leitung a om laiteng a kimangngilh nawn lo ding kum khat pen sungah nang le kei a om kha ih manin ah, lam khat ah ngaihsun kik hi leng, kum thupi le kum manpha khat zong hi. Kumte paipai a tangthu sunga sut tham lo kum tampi zong om kha hi. A iangin tu kum pen bei dek mahmah ta a, hih pen leitung i nidang ciangin ah tamai laibu, history laibute ah kigelh dinga, sangin ah kisin dinga, laibute kigelhin kisim dinga, a thupiangte, kumpite in hih thu bangci vaihawm cihte, kumpite ki-ukna a sinte nangawn in ah a sin ding lai khat hong suak hi. Tua ahih manin hih hun pen a nophet lo kei tawh a kibat hangin lam khat a gen ni ci leng, a kimangngilh thei nawn lo ding leitung in a ciapteh kum khat sungah nang le kei a om kha hi mawk hi hang. Tua ahih manin ah hih a kimangngilh nawn lo ding a kiciamteh kum sungah nang le kei in ah a kimangngilh nawn lo ding bang na sem ding i hiam cih pen tuni in i Topa Jesu min in ah hong to nuam ka hi hi, challenge hong bawl nuam ka hi hi, ute naute aw. A kimangngilh thei lo ding na khat peuhpeuh i sep kul hi. Bang hang hiam cih leh i omna kum pen leitung tangthu sungah a kipsuak ding kum hi ci ciat a. Tua ahih manin hih a kimangngilh theih nawn lo ding kum sungah nang le kei in a kimangngilh theih nawn lo dingin bang sem ding i hiam cih pen kum bei dik mahmah ta a, tu-in ah ni nih ni thum bekin ah samta mawk ahih manin ah khat teitei sem dingin tu zingin ah ki-ap ding hi hang. A gamlapi na pusuah man nawn kei le zong na pawlpi sung khuadak inla, na innvengte khuadak inla, na tanau sung khuadak pak inla, na hoih khat teitei hih ni nih ni thum sungin ah a sem dingin tu zingsangin ah kihanthawn nuam hang. Bang hang hiam cih leh hih 2020, nih bem, nih bem, 22 vei kithuap kum pen leitung in a mangngilh nawn loh ding, leitung tamai sungah a cian den ding kum hi. Tua ahih mawk leh ei Khristiante, ei piangthakte in ah hih kum tawh a ciankhawm dingin, hih kum tawh a kipkhawm dingin nang le kei in bang sem ding hiam cih pen hun tom mahmah ta ahih manin ah lungngai inla, kum danga na sep loh khat peuhpeuh sep sawm in. Tu zing gam pawlkhat a dingin tu nitak mahmah in ah ngaihsun in. Den ciangin na lup ciangin na lupna tungah lungngaingai inla, Topa aw, ni nih ni thum bekin samta, bang sem dingin kei nong deih hiam? Leitung in mangngilh nawn lo a a ciapteh ding hih kum a bei ma in ah nang a dingin a manpha na khat teitei hong semsak in na cih leh nitum ma thupha Topa nong pia ding hi. Halleluiah. Nitum ma thupha om hi. Emmaus khua lampi ah a pai mi nihte in ah nitum ding hi ta hi, lawm aw, ko tawh hong tam in, ci-in ah lampi ah a tonpihpa uh thei lopi in ah kho uh hi. Nitum ma in na hoih sep ding khat ngaihsun uh hi. Bang hang hiam cih leh lampi a lampai a a tonpihpa uh pen nitum dek lua ta hi ta leh paisuak sawm mawk ahih manin ah, tua hun lai-in dan mei khawng a omna hi lo ahih manin khuamial a gampa lakah, khuamialpi lakah lampai a a gen theih ding phal lo ahih manin ah, kua hiam cih pen amau thei lo hi. Ahi hangin mihing khat pen khuamial lakah gim le tawl thuak a, lau le lin thuak a, dipkuat patauhna, suang sui kha, sing sui kha a om ding phal lohna, mihing itna, na hoih sep nopna tawh tua a tonpih, a holimpih mipa uh pen, lawm aw, nitum ding hi ta hi, ko tawh hong tam in, ko kiangah hong tam in, ci-in ah kho uh hi. Jesu ahih lam a thei uh hi lo hi. Mi le mi kihehpihna hi. Aw, khuamial ding hi ta, sing sui kha ding, suang sui kha ding, lamsak lamkhang sik khial ding, ken ah, ngawk ah ke kha ding, liam thei, bai thei, si thei ding. Gampa lakah humpi sahang a gulpite tuak kha ding phal lo uh hi. Hun tawmcik bek om, nitum ding, khuamial ding hi ta. Hun tawmcik khat bek om sungin ah mihing le mihing kihehpihna lungtang a nei mi nihte in ah, lawm aw, nitum ding hi ta hi, ko kiangah hong tam dih in, ci-in ah nitum ma in ah na hoih khat sem dingin khensat uh a, nakpi takin a khoh ciang un ah amah tawh a tam hi, Lai Siangtho in ci hi. Tua amau tawh a tamkhawmpa pen Jesu na hi mawk hi. Jesu na hi mawk hi. Ute naute, Jesu na hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ute naute aw, nitum dek hi, kum thak dek lua hi, ni nih ni thum bekin sam hi. Tu zingsangin, ahih kei leh tu nitakin bang sem ding i hiam? Zingsang lam ahi ten zong tu sun thapai dente i hun man a kipan lungngai inla, den ciang mahmah in ah na na sem thei hi. Tampi tak ahi zo lo ki-om tek ding hi. I neih lohpi zong kuamah kipia thei kei. Tua ahih manin lawmte aw, i neih bangbang ei khekhap tan in, ko innkuan in zong ka neih bangbang ko khekhap tan in ah, ka hih theih zah ka hanciam uh hi. Nang zong nang hih theih zahzah Topa in ah hong thupi san hi. Meigongnu sumpi khiat i theihsa hi. Hih nu in a nuntak nading khempeuh khia hi ci-in leng tawh kaizen a sumpi khiate sangin ah Jesu in pakta zaw hi. Tua ahih manin, sun ahi ten zong tuni mahmah in ah lungngai inla, i kim i kianga dong tuakte bangci huh theih ding, na hoih leitungin a ciapteh ding hih kum sungah a bei ma nitum ma-in mihingte tungah ken na hoih bang sem ding ka hiam ci-in ah, na hoih sep sawm ding hi hang. Tua mi cimawh khat na va huh leh khat ven zong gen khin hi. Jesu in ah kei tungah nong bawl uh hi hong ci ding cimawh ka hih manin ah tua cimawh genthei i huhna pen, cimawh i huhna pen Jesu tungah i bawlna hi. Emmaus khua lampi a pai mi nihte in ah Jesu ahih lam thei lo, mihing le mihing kihehpihna tawh ni tum dek hun tom lo ta hi ci-in ah amau tawh tamkhawm ding, amau an vak dingin ah, tua mipa hehpih in a khoh zenzen manin ah thupha ngah uh hi. Ute naute, Jesu tawh kimu uh hi. Tuni-in ah i kim i kiangate bangci huh ding. Zan ahi ten zong, lungngai in ah na lupna tungah Topa, kei hih lupna nuam taka hong lumsak cin a, ka neihsa innpi hih zahtaka hoih a, ka mawtawte hih zahtak pha a, kei san kei ngah dia kilawm lo hehpihna hih zah, tu le ta mihing thupha hong pia, zi hoih hong pia, pasal hoih hong pia cin a, Topa Pasian aw, ci-in ah David bangin ah na san thuphate sim in ah tua khit ciangin Topa adingin na khat teitei ka sep mateng ci-in ah na lupna tungah na ngaihsut hithiat leh David a hopih Topa nang zong hong hopih ding hi. Nang zong hong hopih ding hi. Ute naute, David tungah Topa a lungdam mahmah hi. Aw ka ta David, nang mai-a kamsangte, kumpite, siampite, nang mai-a te tungah ka inn nuam kei ci ngei zenzen ka hiam? Biakinn hong lamsak un, kua kiangah ci ngei ka hi hiam? Topa a lungdam lua ahih manin ah David thu dong zezen hi. Tuni in ah, Topa lungdamsak in ah nang zong, aw ka tanu aw, ka tapa aw, nang zong a tampi nei la hi het lo cin a, ci-in ah Topa lungtang a sukha ding na khat peuhpeuh 2020 a bei ma-in ah na sem nuam hiam? Na pia nuam hiam? Tua dingin na ki-ap nuam hiam? Na lungsim na khensat leh tua bangin na na sep leh leitung in ah a ciapteh ding hih kum pen nang zong leitung tangthu sungah ciapteh bek hi lo, vantung tangthu sungah ciapteh a na om nading thupha sanna ngaih manin tu zinga i biakpiakna manpha mahmah ding hi. Ute naute, manpha mahmah ding hi. Topa tungah ki-apnapi khat i neih ding tua, Topa min tawh in ah kihanthawn nuam hi hang. Ahih leh Topa lungdam nading zingvai khat hawm kha ahih manin ah, Topa nak lungdam lua ahih manin David tungah, na suan na khakte in ka thupiakte, ka thukhamte limtakin ah a khangkhangin a zuih nak leh tua na tutna kumpi tokhom tungah a tu ding nang sisan a piang suan le khak pen kitasam ngei lo ding hi, ci-in ah ama khang thupha a piak banah a suan le khakte khang dong thupha a piak nading thu Topa na gen manin tuni-ah i Lai Siangtho sim hong piangkhia hi. David a lungdam lua mahmah hi. Topa aw, hih zah donga thupha nong piak nadingin ah a kei kua hi peuhmah a, ka innkuanpihte zong bang hi lel hiam? Nangmah in hong pai lai ding hun sawtpi ading kei nong lak khin zo hi. Ama khang thupha a san ding ciang zong a lungdam huai lo khin, a tate khang dong a thupha a san ding Topan genkhol mawk ahih manin ah David nak lungdam lua ahih man tu zingsanga i Lai Siangtho simna hong piangkhia hi. Topa adinga na kipiakna pen nang khang ading bek thupha hi lo hi. Topa a lungdamsak mahmahte i a suan le a khakte khang dong adingin ah Topan thupha ciam hi. Abraham in ah a neih sunsun a tapa Isaac Topa biak nadingin pia in ah kineih hi lo, dawtlum tangial ding ciang a lungsim a khensat lian Topan a muh teh, aw, khawl in ci-in ah kho in ah, nang in na neih sunsun na tapa nangawn kei adingin ah humbit lo na hih manin ci mawk hi. Topa a lungdam lua hi. Topa a lungdam lua hi. Jehovah Jireh i cih kammal hong pianna hong suak hi. A tapa tangin Topa a biak nading, gampalakah tuu khat Topa na pia hi. Ute naute, tuni-in ah Topa lungtang a sukha ding kiphalna, 2020 a bei ma-in ah Abraham bangin Topa adingin na neih sunsun humbit lo dingin na khensat leh, i pupi Abraham in ah a neih sunsun humbit lo in ah Topa tungah tapa khat bek a neih tah in ah a na piak ngam mah bangin ah Topa Pasian in zong a tapa khat bek a neih tawh leitung mite hong gumkhia in ah leiba hong din kik hi. Topa in ah na piakkhiatna, na kipiakna mangngilh lo hi. Mi sangin ah a pia ngam zawte tungah, Pasian sawl banga a gamta ngamte tungah Topan kamciam a Abraham khang panin ah na suan na khakte in hih tua Israel gam a luah ding lam Abraham i suan le khakte a ding ahihna thu pen Abraham tungah kigen hi. David tungah kigen hi. Tom gen leng Pasian a lungdamsakte i suan le khakte in ah leitung thupha vantung thuphate a ngah nading uh midang innkuan dangte tawh a kibat loh nading thu Pasian a lungdamsak lua mahmah Pasian lungtang a lawng Pasian lungtuak mi khat hangin a suan le a khak ading kamciam Topan pia tawntung hi. Tu zingsangin ah eiteng limtaka ki-apa thu ngen a Pasian mai i zonna in i suan i khak i tu i tate dong adingin ah thupha lampi a hong hi mawk hi hang. Tua ahih manin ute naute nang ngaihsut tawmna tawh na lungsim khensatna tawh kei bang hi lel ka hiam cih thu na kiphawk zahzah Topa tungah na lungdam ding hi. Tuni-a na neih na lamte na thuphate pen mi saha kat zaw ka hih manin zong zo ka hih manin ah mi a ihmut mut hang kei ihmu lo ka hih manin ah mi in ah pai khat bek a sep hang ken a hun pai nih pai thum gamdang mun tuam a ten bang na ci dih hiam thei keng in tua a pai ka cih bel Japan te a Japan a ei mi ta ka lak hi in ah nai 8 hun khat semte pai khat sem ci. Pai khat le lang sem a cihte uh pen ni khat a nai 12 a semte hi, pai nih semte pen nai 16 bang na a semte hi na, na ngaihsutna ah mi sanga hahkat zaw ka hih cianga pai nih pai thum sem ka hih cianga tua hang hi na cih phinphen le bel Pasian hopihna zahak ding hi teh. Ka hanciam manin ka ngah hi. Hih thupha khempeuh pen ka diktat man hi na cih le bel Pasian hopihna zahak ni teh. A iangin David mah bangin ah aw hihte khempeuh Pa aw nangma kiang pan hi zen a hih zah thupha a sang dingin kei bang hi lel ka hiam ci-in nang dinmun bangmah na hih lohna hih zah thupha sang dinga kilawm het lo na hihna na kiphawk le bel Topa Pasian in midangte tawh a kibang loin ah hong zang nuam thupha hong pia nuam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah amah le amah a kiphawk mi khat thu tawmkhat lungngai lai leng ka ut hi. Luka lian 5 a neu 8na ah Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukdin a, Topa aw, kei mawh nei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in, a ci hi. Jesu in Simon kiangah, lau kei in, tua kipanin ngasa mat bangin mi manpa kong suaksak ding hi, a ci hi. Ute naute aw, Jesu a mutel taktakte, Pasian a mutel taktakte in ah amah bangmah mah ahih lohna kitel uh hi. Bangmah mah ahih lohna kitel uh hi. Bangmah mah ahih loh lam a kitelna uh leh la Pasian in zang nuam mawk hi. Gunkuang tampi tak a om lakah Jesu in thugen nadingin ah Simon Peter, Peter zuh gunkuang zang nuam citciat hi. Tua zong hamphatna khat hi pah hi. Tuni-in ah sum nei tampi tak leitungah a om zihziah lakah nang sum in khamangthang mat nanga missionary nasepna khawng, tagah kepna khawng, cimawh dongtuakte huhna khawngin, Pasian nasemte huhna khawngin na sum a kizat khak leh tua pen na sumah Jesu tuang hi a, Peter gunkuangah Jesu a tuan manin Peter a hamphat bangin ah a hampha ding na hi hi. Leitungah sum tam mahmah hi. Sum nam tuamtuam om hi. Topa hangin ka lungdam mahmah, kei Kansau gam palaka tengpa pen leitung gam tuamtuamte sumte a lawng kawikawi dingin Topa in ah ka nuntakna hong hehpih ahih manin ah, leitung ah sum nam tuamtuam honpi khat Topa in ah hong lawng khasak ta hi. Leitungah sum tamin ah sum nam tam mahmah hi. A iangin sum khempeuh tungah Jesu tuang lo hi. Bang hang hiam cih leh sum pawlkhat pen mi thah nangin kizang hi. Tua pa va that inla, tua zang pen in mi thah nangin ah Jesu kizuakna sum 30te a kipan tuni dong, mi thah nangin ah sum kizang lai a. Mi pawlkhat in ah, tua bangin ah direct a thahna hi lo hangin ah indirect in ah mi thahna ah a kizang, zu khawng zuakin sum ngah, tua tawh zu khamin ah mi na kisat lum nung mahmah khawngin zong internet ah mu hi hang, ute naute. Zu nek khawng hoih het lo hi. Khat in i zu na ne in ah mi thahna na piang mawk cih pen, ei khutsau bansau tawh mi thahna nam khat mah hi. En nambat 4 khawng zuak in ah khamtheih guihtheih zuak in ei hau kei. A hiang in ah tua i nasep i sumzonna hang in ah mi tadawng laite, mi gamluah dingte khawng na si mawk cih khawng a nu a pa kahna khituite pen i kamsiat nang hi. Tua ahih man sum pawlkhat pen tuni dongin mi thahna in ah kizang hi. Direct a mi thahna nga kiguai zong om in ah, indirect mi thahna nga kizang zong om hi. Sum khempeuh tungah Jesu tuang lo hi. Gunkuang khempeuh tungah Jesu tuang lo hi. A hiangin Jesu in thugenna nga a zatnop gunkuang a neipa bel mi hampha hi. Leitungah sum tampi tak om hi. A hiangin nang sum, no innkuan sum tungah Jesu a tuan sese le bel a hampha mahmah na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua a tuanna gunkuang a neipa pel loin midang tawh kibang lo dingin thupha kipia hi. Na sumah Jesu a tuan leh sum a neipa, a neinu nang pen midang tawh a kibang loin Topa nong zang ding cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Gunkuang tampi om phengphang lakah Peter gunkuangah Jesu tuang ahih manin ah Peter in Jesu bangzah takin itna nei a, bangzah takin manpha cih pen Kha Siangtho in ah Peter sungah telsak mawk ahih manin ah Peter in ah amah le amah Jesu tawh a kinai luat ciangin ah mawhnei ahih lam phawk cih takin a kiphawk in ah ama dinmun hong lim phawk lua mahmah ahih manin Pasian Tapa Jesu tawh mun khatah omkhawm dingin ah kilawm kisa lo liang ahih manin Jesu hawlkhia hi. Topa aw, ka kiang panin paikhia in. Hawlkhiatna khempeuh pen ngaihlohna hi zenzen lo hi. Jesu tawh kinai mun tung ta ahih manin amah le amah kiphawk lua mahmah in ah ka kiang pan paikhia in, Topa, kei mawhnei hi ing, nang tawh omkhawm dingin kei kilawm keng. Tua zah dongin Jesu tawh a kinai ciangin kei bang ka hiam cih limtakin kiphawk hi. Tu zingsangin zong, Topa mai-ah biakna piana thu ngen khawm ding hanga Jesu tawh na kinai om ciangin kei kua ka hiam, kei bang ka hiam cih pen Topa Kha Siangtho in teltakin a hong phawksak ciangin ah, aw Topa Jesu aw, nang tawh omkhawm dingin kei kilawm keng a ci thei zah lungtang kitapkhapna le kua ka hiam cih limtaka kiphawkna Topa in hong pia ding hi. Peter zu limtakin ah tua banga hong kiphawk tak ciangin ah aman bel Jesu hawlkhia hi. Paikhia in hi zezen hi. Mi pawlkhat in Jesu a thu in samsam hi. Biakinn khempeuh a thu kingen hi. A thu in ah Jesu aw, ko pawlpi ah, ko innkuan ah nang sem in ci-in a thu in Jesu a samsam mi tampi om a, tua khempeuh ah Jesu pai lo hi. Bang hang hiam cih leh lungsim khempeuh tawh kisam lo ahih manin. A hiangin Peter zu in paikhia in Jesu aw ci-a a hawlkhiat zezen hang Jesu paikhia lo leuleu hi. A sam khempeuh lak, a sam khempeuh kiangah la pai kei. A hawlkhia khempeuh lah nang kei hong hawlkhia maw ci-in ah mukhial kei. Bang hangin? Amah le amah kiphawk lua mahmah a, a hihna tel lua mahmah a, nang tawh a omkhawm dingin kei kilawm kei lua ing, Topa aw, paikhia in, kei kiang pan paikhia in, kei hangin nang na min dai kha in teh cih zah donga amah bangmah lo ahihna a kiphawkpa hangin Jesu a lungdam lua mahmah ahih manin a hawlkhiapa kiang pan paikhia cih gen thadai in ah, Peter aw, tu-in bel ngabengpa hi lel mah cin. Kuaman zong bangmah in hong sim kei teh, ahi hangin ah nang pen tua kipana ngasa na ngen tawh khui-in a lomloma na mat bangin ah mi pen a lomloma a man ngasa mat banga mi man ziahziah pa kong suaksak ding hi, ci mawk hi. Ute naute, sun khat le zan khat tua takah a giahkhop khit uh ciangin Jesu tua bangin a pau hi ci zenzen lo hi. Hun tomno khat sung Jesu tawh kithuah. Peter zu pianthak nang tektek in ah, Peter zu aw, na ngai in ci-a thu kigen zong hi lo. Gunkuang tungah tuang, lei sehnel piau a, a saka mi am zihziahte tungah Jesu in ah thu a gen hi lel hi. Peter zu min kituam lawh zong hi zenzen lo hi. Ahi hangin Jesu in hun tomno khat zanga mipi tungah thu a genna pen Peter in ama dingin na la lua mahmah ahih manin ah Peter zu piangthak hi, ute naute. Ama min kilo kha tektek ahih loh hang tua thugenna pen kei a ding hi ei cin na la ahih manin ah ama lam zong Jesu a ngai hi kei ve aw. Gunkuang gei-ah Peter zu om a, a hiangin Jesu in mipite en a thu a gen hi. A hiangin ah Peter in tua mipi a dinga thu kigen pen kei ai tuam a ding hi cin na la ahih manin ah Topa kiang panin ah thupha aw za hi. Tuni in ah online pana i thugenna mipi a dinga i genna pen mipi a ding hi, mi pawlkhat a ding hi na cih leh thupha ngah ngei lo ding hi teh. Peter mah bangin tuni a thu kigen pen kei a ding hi maw, kei ai tuam ding hi ei ci a nang a dinga na lak theih leh Peter a hopih pa in ah tuni in ah nang zong hong hopih ding hi. Na semsem in kha a cin ciangin ah kumpi nasemte na khasum sang, company nasemte na khasum sang. Sumbawlte ahih leh khualzin khauh khat a tun ciangin ah sum ngah, sumbukte ahih leh nithapai vanzuang nitak ciangin ah sum bangzah tuni in ah kingah sum sim hi. Ute naute, i nuntakna tungtawnin Jesu in thu hong gen hi. Peter pen nga man pa ahih manin ah nga mat bangin mi a man kong suaksak ding hi ci hi. Tuni in Zomite tungah, nang le kei tungah thu hong gen hi leh, kha cin sima, ahih kei leh ni sima, sum simin ah sum lompipi a ngah nu a ngah pa na hih mah bangin khamangthang tampi a man kong suaksak ding hi, Topa in hong ci ding hi. Ute naute, tuni in ah na lungsim khempeuh tawh i Topa Pasian maitang zongin ah nang bang ka hi a cih limtaka nong kiphawk a, aw Topa, hih ciang zah dong thupha sang din kei kilawm kei sing na cih a, aw kei Jesu tawh kikhawl din a kilawm het lo mawh nei mi khat hi veng e cin Peter bangin ah Jesu itna na telte Topa na paikhia mai ve ci nuam khopin nang le nang bangmah hi lo na hih lam nong kitel ni ni ciangin bel Topa in ah nang zat le nang thupha piak hong kipan ding hi. David in ah kei kua hi a, ka innkuanpihte bang hi lel hiam? A taktakin ah a tate zong a melhoih in ah, gina in ah, mi thupi kumpite tate hi a, amah zong kumpi hi. Tua nangawn Pasian mai-ah hong ki-ap taktak ciangin ah kei bang hi lel ka hiam ci hong kiphawk hi. A za neu hi lo hi, kumpipa hi. Ute naute, kumpi ahite nangawn in kei bang hi lel ka hi a, kei kua hi a, ka innkuanpihte bang hi lel ahi hiam ci thei lai buang ahih leh Zomite hau i kisak hangin i hauhna mi lakah gen tham nai kei ve aw lawmte. I mawtaw hoihte khawng i kisialhsialh hangin a taktakin ah mihau taktakte na mawtaw khawng a thupi a na tuat nawn lo, a na lei nuam nawn lo, mawtaw khawng kisialh nadinga a na tuat lo leng, zumkahna khe lela amau a na tuat hi zaw ve. Ei mawtaw hoih khawng tawh a kisa thei zo laite pawl hi lai hiang, i dinmun niam mahmah lai hi. Inn khawng mite na tawlngak nading, ompak nadinga a ngaihsun hi a kisak theih nading min na tuat nawn lo hi. Ei pen inn hoih khat nei cina a kisa thei zo lai dinmunte hi lel hiang. Kei kua ka hiam a cipa pen mi mawkmawk hi dek lo hi, kumpipa hi mawk hi. Tua hi leh bang dia ei pawl in kei kua ka hi a kici thei mahmah lo a, nang sang kei hau zaw ing, nang a sang kei a hoih zaw, nang sang kei a zaw ing, nang sang kei pil zaw ing, nang degree sang kei degree sang zaw. Bang dia ei Zomi pawl kiphasak lunglung a internet khawng a khat le khat kitawngtawng kikoko a mi khempeuh haisa pongmawk i hi hiam? Ei la bangmah hi ngei lo. I min nangawn kuamah nong thei lo lai a le hang guh mahmah, mi kona bekbek kipilsak cih taka kipilsak mawkmawk dingin thugen le hang mi teng hawmthawh dingin a guai ei kua hi mawk i hiam? Bangmah mah hi nai lo hi hang. Kumpi ahi pan Pasian hoihna hong tel a, Pasian tokhom mai-ah hong tun tak ciangin ah kei kua hi lel ka hiam a cipa pen ei pawl bang dan din na lungsim a ngaihsun kha ken. Kei kua ka hiam a cipa min phuak le min ngaih mahmah ding hi. Ei Zomite bang min i phuahte ngaihsak damdam thei mahmah hi hang. Ute naute, kei kua ka hiam a cipa ei bang maimai hi lo hi. Kumpipa hi. Kumpipa nangawnin Pasian tawh kinaih taktak ciangin ah kei kua ka hiam kici lel a, ka innkuante zong bang hi lel hiam kici thei hi. Tuni-in ah tu zingsangin Jesu khephung i naih leh kei kua ka hiam cih i kitel ding hi. Kei kua ka hiam cih limtaka na tel nak le bel thupha kamciamnate tawh hong kizom ding hi. David in ah kei kua ka hiam, ka innkuan bang hi lel hiam cih limtakin hong tel ahih manin ah na suan na khak, na tu na tate na kumpi tokhom luah ding hi. A pai lai ding khang nangawn Pasian in thupha pia hi lo hiam, ute naute? Peter zong in kei kua ka hiam cih kitel lua in, Topa, kei mawh nei hing, nang kiangah om dingin ah kei kilawm lo, kei kiangah nang na om ding zong kilawm kei, Topa paikhia in, mawh nei hing, paikhia in ci-in Jesu hawlkhia ta ngial a, amah bang hiam cih limtaka hong kitel a, kei kua ka hiam cih limtaka hong kitel dikdek khit ciangin bel ngamat bangin mi man na suak ding hi. Kei kua ka hiam cih a kitelte Pasian in zang hi. Mosi in ah gampalakah sawlpang kuang mu in ah lamdang sa in va na hi. Topa, na dinna mun siangtho ahih manin na khedap suah in na ci pah lian hi. Pasian tawh na kinaih leh leitung tawh a kizom kiliatsakna, kiphatsakna, kisaktheihna, leitung tawh a kizom khedap pen suah masak kul hi. Topa aw limtaka i zak theih nadingin Pasian thupha piakna i ngah nangin ah, i leitung lungtang suahkhiat phot kul hi. Mosi in ah a khedap suahkhia hi. Topa hopihna za hi. Israel mite a honkhia dingin Topa in sawl hi. Mosi in ah kei kua ka hiam cih kitel lua hi. Bang hangin, aw Topa aw, kei lo khat sawl in, kei pen maw thugen siam peuhmah lo banah ka dang awk in ah pau puatpuat in ah ka thugen kitel lo lua hi. Amah le amah kitel hi. Topa, kei mihon tua zahzah a lakhia thei ding mi pawl hi lo hi. Thugen siam keng, ka dang awk puatpuat hi Topa. Kei tua banga kizang thei ding keng. Amah le amah ahihna limtakin kitel ahih manin dang awk lo. Egypt gam pana a paikhia 600,000, a zi a ta a nen a si teng tawh le tul za tam peuhmah ding hi. Ute naute, kei kua ka hiam ci a kitelte, kei dang awk puatpuat, gampalaka tuucingpa hi lel venge, sungte bela a om khat hi lel venge, sungte tuu peuh a cing khat hi lel venge Topa, kei a pau puatpuat thugen thei zong hi keng, mi pang bela a om lel khat hi ing. Amah le amah a kitelpa Israelte tangthu le Tapidaw Khristiante tangthu ah a kimangngilh thei nawn lo dingin amah le amah ahihna thugen thei lo pa, dang awk puatpuat pa hi veng aw, tua a kitelpa mah Topan amah le amah a kitelpa zang hi. Kei kua hi a, ka innkuan bang hiam ci a kitelpa khang Topan ah thupha pia a, Jesu nangawn David suan Jesu aw kici in Israelte sungah tu dong David min thupi hi. Tua dingin ah Topa in ah thupha pia hi. Topa, kei mawh nei lua mahmah ing, ka kiang pan paikhia in ci a amah le amah tel cih taka a kitelpa ngasa mat bangin mi man kong suaksak ding hi ci hi. Zu dawndawn lai sanggamte, tuni-in ah Topa nang hopihna pen limtaka ki-ap a Topa maipha nong zon nak leh zu dawn bangin Kha Siangtho a dawndawn in kong koih ding hi. A kilehbulh kammal tawh Topa nang hong hopih ding hi. Ngasa mat bangin ganhing man panin mi man kong suaksak ding hi. Zu dawn panin Kha Siangtho dawn kong suaksak ding hi. Mite a tumpai ziauziau, zu kham a mite a tumpai ziauziau, mite pangkhawng a beng ziauziau nuntakna panin, zu kham a a hang lala den kei nuntakna panin ah Kha Siangtho khamin lungdamin ah, Halleluiah, Topa, harap regededede ci-in kamtuam pau in ah lungdamin ah a lampa kong suaksak ding a, mite a tumpai ziauziau nuntakna panin Kha Siangtho vangliatna tawh khut zakin ah cinate damin, na mai-amte tukin leilakah Kha Siangtho tangin ah na lamdangte a pian nangin mi tumpai-a na tuksak bangin Kha Siangtho tawh na khutzak a mite tuksak in ah kha a ngahsak dingin kong zang ding hi, Topa in hong ci ding hi. Ngamat bangin, sum tampipi nisima na sim bangin, tuni khamangthang tua zah kiman hi cih a sim thei dingin, ka mission nasepna tapidaw tua zah hong suakta hi ci-in sayan a bawl thei dingin, nisima sum sayan a bawlpa na hihna panin ah, khamangthang tua zah kingah ta, kiman ta hi cih sayan a bawl dingin ci-in Peter a hopih bangin ah Topa in ah tuni-in ah nang hopih hi. Ute naute, tu zingsang in ah i Pa maipha zong khawm ding hi hang. Kum bei ding hi ta hi. Kum bei ding hi ta hi. Hun tawm bek nei lai hi hang. Tua ahih manin ah hih ni nih ni thum sungah Topa kei hong zang in ci-in ah tu-in ah ki-apna lamah kalsuan nuam hi hang, ute naute. Luka lian 24, a neu 31 pan 32. Tua laitakin a hak tawm bangin Jesu ahih lamtak mu-in thei uh a, ahi zongin amaute muhna panin Jesu a mang hi. Amaute gelin lampi ah i paikhawm lai-in Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah hi lo ahi hiam a kici uh hi. Dena i gen bang pen hi. Ni tum dek hi, ko kiangah hong tam in ci-in mihing le mihing kikhualna tawh a lampaipihpa uh a na kho mi nihte in ah Jesu a kho na hi kha mawk uh hi. Ute naute, i Lai Siangtho simna in ah ka deih mahmah in a hak tawm bangin lam tawntungah paikhawm, Jesu zong en en kei uh, kiho kei, Isaiah Lai Siangtho sung khawng kikum kei, tha zong ngah mahmah. Mun khat pan Jesu paisuak sawm mawk a, cei lawm khua mial dih ta, ni tum dih ta, paisuak ken ci kikho, ki-en tengtang mah a kikho uh hi ve aw, lawmte, mitsisa kikho, a kikho hi kei ve. A Jesu thugente zong a bil mah uh a, leitung bil tawh a zak kei uh hi ve aw, za ve uh. A mittang uh tawh zong tua khualzinpa mu ve uh, a khoh kei uh hi ve. A zakzaksa, a theihtheih, a muhmuhsa mah uh. Hih Lai Siangtho in bang gen ahi a, tua laitakin a hak tawm bangin Jesu ahih lamtak mu thei uh hi. Ute naute, na neu a kipan Sunday school pan na pat tuni ciang dong Pasian mizat khempeuh i thugen online pana na ngaih ahi zongin, na biakinn pan uh a na ngaih ahi zongin, Lai Siangtho sung thu na zak loh bangmah om nawn lo hi. Crusade thu na zak loh bangmah om nawn lo hi. Crusade bang ka bawl ding ciangun ni tam hong kizom tek o, Pasian thugente, ka thugen ding bang uh bei kei hi. Bang hang hiam cihleh Jesu pen Bethlehem khua khua khat bek mah ah na suak in ah, singlamteh, Calvary singlamteh khat bek mah ah na si in ah, hankhuk khat bek panin na thoto hi. Mualtung khat bek panin vanah na kah hi. Mun khat ah na suak zel, khuadang khat ah na suak zel, singlamteh ah na si zel, teipi a dawt lupin namsau a a gawng tanin na si cih bang a tuamtuam hileh i gen ding tam ding hi. Mun khat ah suak, mun khat ah sipa thu ahih manin ah, zatlan khat bek ahih manin ah, i gen ding thu tuamtuam om lo hi. Ahi zenzen hangin ah, ute naute, tuni ah i kideihsak pen na zakzaksa mah, na theihtheihsa mah kammal tungtawnin ah a hak tawm bangin Jesu na mu ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka theihsa hi, ka zaksa hi ci kei in. Hih Emmaus khua lampi a pai mi nihte in ah za peuhmah uh hi. A mittang uh tawh zong mu peuhmah uh hi. Ahi hangin hih Lai Siangtho in ah tua laitakin a hak tawm bangin, tu zingsangin a hak tawm bangin Jesu na mu ding hi. Jesu na mu thak ding hi. Aw Topa, kei hih zah dong hong tun la na hi mawk a, kei leltak hih ciang dong hong lamto khin la na hi mawk a, cih pen David te, Peter zuhte mah bangin ah a thakin a Topa hoihna mu ding cin a, kei kua hi lel ka hiam na ci thei ding hi. Tua na cih theih nak leh a hak tawm bangin Jesu a mu na hi a, Jesu khut panin ah a mangvakna an a ne na hi ta hi. Tua in na nuntakna buppi hong khel ding ahi ta hi. Tua in nang a ding bek hi lo, na suan na khakte a dingin ah thupha hong suaksak ding hi. Ute naute, i lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu tawh na theih loh kalin ah lamton khawmkhawm na hih lam tuni-in ah i phawk ciat dingin ah ka deih hi. Topa in ah nang lam hong tonpihpih hi. Tuni-in ah Topa kua hi hiam cih a thakin ah i muh ding ni hi. Tua ahih manin ute naute, la khat ngaikhawm ding hang a, tua la tungtawnin ah tu zingsang devotion ah zong Topa tawh kizomin ah limtakin ah ki-apna i neih khop ding ka deih hi. Laphuakpa in ah sia khutguak masuan ding maw a cih ngetngut bangin tuni-in ah ei zong kum bei dek mahmah ta, ni nih ni thum bekin sam hi. Tua ahih manin ah sia khutguak masuan liang ding maw? Hih laphuakpa in a phuak ngetngutna tungtawnin ah Topa aw, leitung tangthu a mang thei nawn lo ding hi. 2020 leitung bup i kum khat tawntung vai lianpi a pianna, kumpite a lungkhamna, makaite a lungkhamna, mipilte a lungkhamna, nangma bawl hih na lamdang a kimangngilh thei nawn lo ding COVID-19 cih leitung a bei donga tangthu sunga om den ding kum ahih mah bangin ah, hih kum sungah ko innkuan zong hong zangin, kei zong hong zangin, Topa aw ci-in ah Emmaus khua lampi a pai mi nihte mah bangin, ute naute aw, aw, Topa aw, tu zingin ah kei tawh hong tam in, ko innkuan hong tam in, ni tum dek lua hi Topa aw, ka sep ding uh hong gen in, hong theisak in, nang bang cih leng lungkim ding cih David bangin ah, aw, mi sep ngei lohna khatpeuh ka sep theih nading ahi zongin, mi sep ngeisa ahi zongin, a thakin ko innkuan in ka sep theih nading uh ahi zongin ah, aw, Topa Pasian aw, ko tawh hong tam dih in, Jesu kho in. Midang na zat bangin ko innkuan zong hong zang in, ko innkuan khol tawh ka thalawhsa uh sum pek khat pek nih hangin, gilkial dangtak khat a gil na va hen, kha dangtak kha gilkial khat in ah Kha Siangtho na ngah lua hen, a kha gil na va hen ci-in, na neihsate a piakhia ding, a zangkhia dingin, na nuntaknate a piakhia ding, a zangkhia dingin ah, tu zingsang in ah sia khutguak i masuan loh nading, Topa mai mu dingin ah i khutguak tawh i pai loh nadingin ah, hun om lai-in khate i mat theih nadingin, leitung in a ciapteh 2020 hih tangthu a om den ding kum sungah nang zong tangthu khat peuhpeuh na bawl nading hun ni nih ni thum Topa in hong pia lai hi. Tua ahih manin Topa aw, tu zingin ahih kei leh tu nitakin nangma khephungah hong ciah ing, hong ki-ap ing, ci ngiat ding hi teh sanggamte, i Topa in ah no innkuan zong hong zang nuam hi. Tua hileh i kitottotnate zong hong veng kha ding hi. Innkuan sung mavang lo i saknate zong hong veng kha ding hi. Dam lo i kisaknate zong hong veng kha ding hi, ute naute. Innkuan sungah kilamdanna khatpeuh hong om kha ding hi. Bang hang hiam cihleh tuni-in ah a hak tawm bangin Jesu na mu thak ding hi. Aw Topa, hong ciah ing ei, tuni-in ko innkuan zong nangma khephungah hong ki-ap ung ei cihte i thei ding a, David-te, Peter-te bangin nuai peuhmah hih zahta thupha a sang dingin ah, kei bang hi lel ka hiam, kei kua hi peuhmah a ka innkuan bang hi lel hiam, hih zah na thupha tawh kilawm kei mah si ung aw Topa, na hehpihna lian zen mah si maw cih theihna Topa nong guan ding a, tukum bei ma-in nang pen, no innkuan pen, innkuan pawlkhat a ding, mi pawlkhat a dingin a khantawna a sutsut ding uh tangthu a bawl dingin Topa nang zang nuam hi. Kei zong bem pana Pasian nasep kipan to mi ka hih manin ah, tu-in ah kum 30 cingta a lungdam kohna in ah hih crusade a bawl hi hang. Kum 30 sungah bangmah ka hi het loh hun lai-a hong panpih mite thu, tutung crusade ah zong min tampi tak loin sut khin ing a, mailam ah zong kisut lailai ding ahi hi. No innkuan zong Pasian nasem kipan cil khat na huhna uh ahi zongin, meigong tagah khat na huhna uh ahi zongin, i gama dong tuak cimawhte na huhna, COVID-19 hanga cimawh gentheite na huhna, na khat peuhpeuh kum bei ma-in na sepna hangin ah, mi pawlkhatte, innkuan pawlkhatte, mimal pawlkhatte tangthu sungah a kimangngilh thei nawn lo ding, a kigengen ding, a kisutsut dingin tangthu hoih a nei dingin, summat bangin mi a man dingin Topa nang hong zang thei. Ngamat bangin mihing man dingin ah thupha Peter tungah a kipiak mah bangin sum a man den nuntakna panin ah mi a man nuntakna ah no innkuan bek i lungdam nang, na tate bek i lungdam nading, na nu na pa bek i lungdam nading tawh a buai den, a nitum den, kum a bei den nuntakna panin no innkuan khengin ah na khua na tui ah, i minam tungah, cimawh gentheite tungah, namdangte tungah lungdam koh biaknate Topa min tawh pia in huhna a va puak dingin tu zingsangin, tu nitakin i Topa mai-ah a thak mahmah in ah khatvei ki-ap ding hi hang. Ute naute, hih laphuakpa in ah a hat lai, a dam lai, a neih lai-in Topa din bangmah sem kha lo mawk ahih manin ah si a khutguak bekbek masuan ding maw? Hih bangin ah Topa mu liang ding maw ci-in ah aman la na phuak ngaungau a, a sih dingte kisik pan ahih manin zekai kha hi. Tuni-in nang le kei in ah nungta lai-in hih la ngai ding, si nai lo ahih manin nang le kei in ah septheihna hun ngah lai hi hang. Emmaus khua lampi ah pai mi nihte bangin tuni-in ah Topa aw, ni tum dek ta, ko tawh hong tam in. Ni nih ni thum bek hun om lai hi, leitung tamai-ah a hong paisuak ding hi, 2020 tangthu sungah ko innkuan zong tangthu hoih a nei dingin, Pa aw, thupha hong pia in, tu mahmah in a piakhia dingin, a semkhia dingin, a huh dingin, a panpih dingin kong ki-ap hi, ci-a na ki-ap leh ni a tum dek hangin Jesu in ah nang hong ompihna, no innkuan hong ompihna na tel ding a, Emmaus khua lampi ah pai mi nihte bangin a hak tawm bangin na zakzaksa Topa kammal, na zakzaksa Topa thute in ah na sungah na hong sem ding a, nang pen mi manphapi na suak ding hi. Mi manphapi na suak ding hi. Hun tawmcik khat la a, tuni-a Topa mai-ah na na ki-ap ziauna in na tangthu a kiciamteh, a kigengen ding tangthu Topa in ah nang hong pia ding hi. Hih i tenna inn mun Topa thupha tawh a zaipi khat hi a, tua hong piapa pen Sia Khuppi, Japan a Pa Khup Suan Gin, amau hong piak hi. Aman tu-in ah i pa kiangah hong tawldam san khin ta a, tuni-a ama min ka lawh kikte vantung panin za in ah i pa mai-ah na angtang mahmah dingin ah ka um hi. Tuni-in hih mun le mual hong piapa leitungah om nawn lo hi. Ahi hangin Topa min in ah khaici a tuhnate kigengen hi, kimangngilh thei lo hi, a min kipulaklak hi, amah a om nawn lo hangin a nasepna nungta lai hi. Tuni in ah online panin khamangthangte mat nadingin kizang a, a beisa kum in ah khamtheih guihtheih a zangte kepna in ah kizang a, teci panna ngah uh hi. Ute naute, a pai lai ding hunte ah zong tagahte kepna pattahna mun a i zat ding tukum in ah ka innkuan un ah thungetna ah ka ki-apna uh hi. Pa Khup, i it mahmah i pa leitungah a om nawn loh zenzen hangin ah Topa min ah a piakkhiatna, a zekkhiatna in ah amah a pai khit ciang nangawn in ah kha mat nangin tuni dong kizangzang lai hi. Ute naute, tuni in ah Topa mai-ah kei kua hi hiam cih kiphawk a limtakin ki-ap a, hih kum a bei ma in ah Topa aw, ni tum dek lua hi, ko innkuan ah hong tam in ci-in Jesu na khoh leh a hak tawm bangin Topa thupha na sim thei ding hi. Na muhmuhsa na zi na tate tu zingin tu nitakin na muh ciangin ah a hak tawm bangin, aw Topa, hihte ta nei lo leitungah mi tampi om a, kei hih zah tu le ta nong piak lungdamna a thak na phawk ding hi. Na inn na lote, na van na neihsate na et ciangin, aw Topa aw, inn le lo nei lo mi tampi lakah kei hih zah hehpihna nong pia hi ci-in ah a hak tawm bangin na thuphate sim theih nading kha mit Topa in hong honsak ding a, cimawh gentheite a huh dingin ah kipiakkhiat ngamna tu zingin ah Topa in nang hong guan ding hi. David bangin Topa lungdam nadingin tu zingin ah na lianpi khat sem dingin hong khensat in. David in ah puanbuk sungah Topa om den cih lawmlawm, kei tamtakin hoih sungah teng a, kei sangin ka Pasian omna hoih lo zaw cih pen hi thei kei ci-in ah Topa sawl hi lo, ama khensatna tawh a khensat manin ah a suan a khak a tu a tate thupha ngah nading Topa in gen hi. Tuni in ah tua zah pia in ci-a Pasian nasemte hong sawl ahih manin ah na piak zong hoih mah. Ahi hangin tunin kuama sawl hi kei lo sa in ah, nang lungsim thusuak na khensatna tawh tagahte huh ding, meigongte huh ding, tu laitak a dongtuak cimawhte a huh dingin, missionary-te a huh a piakhia dingin na lungsim na khensat leh nang thu a na khensatna ah Topa lungdam phadiak a, aw, nang bang dia hih thu ngaihsun kha peuhmah na hiam? Kua tungah tua thu ken gen ngei ka hiam ci-in na khensatna ah Topa a lungdamna hangin na suan na khak na tu na tate na thupha ngah lawh ding hi. Ai le lungdam mahmah i thugen theihna tua ciang hi henla, mihing kama gen sangah a kitel zaw Kha Siangtho i hong genna tuni-in ah, i omna gam tek, i omna mun tek panin ah ki-apna khat nei-in ah thu ngen ding a nga, tua la ngai-a i ki-ap kawmin Topa Kha mahmah in nang tungah hong gen ciangin ah lungdamna tawh lungneh no-in na khi hong luang ding, na khitui hong luang ding a, aw Topa hoih si te maw ci-in a hak tawm bangin Jesu na muh ciangin na nuntakna mahmah piak nopnate, na sum na pai na neihna lamte piakkhiat nopnate Topa in ah na sungah hong tungsak ding ahih manin tua ciangin nang zong na hoihna lianpi a sem dingin ah kum bei ma ni tum ta hi Topa kei kiangah ko in ah hong tam in na cihna thupha Topa in hong pia ding ahih manin ah tuni in ah, hih la ngaikhawm kawmin Topa kiang zuan ciat lehang cih, i lunggulhna hi. Topa in ah thupha hong pia ding ahih manin ah i omna gam tek, i omna mun tek panin ah a lem bangbang in ah i hang ta le. Tua i vekpi in ah thu ngen ni, i vek in ah thu ngen khawm ding hi hang. Halleluiah. Amen. Amen. Dai dide in ah hih la na ngai in la. Halleluiah. Amen. Amah dawn nading. Amah dawn nading mi khat zong tonpih lo guak pai ding maw. Dai dide in lunglut takin hih la na ngai in. Topa in hong lawng ding hi. Topa in hong hon zo ta. Amen. Ahi hangin guak pai ding pen ngaihsut ciang sin lungkham a. Amen. Halleluiah. Mawhna sung a mawh bei kum teng khat vei sam kik thei leng maw. Amen. Halleluiah. A vekpi in Topa Amaute thu ngenin na ki-apin Topa Kha in ah nang hong lawng ding hi. Na lianpipi a sem dingin ah Topa in ah nang hong zang nuam hi. I Topa na khuavin ko kiangah hong tam in na cih leh Topa in hong lawng ding hi. Amen. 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 Halleluiah. Na khat teitei a sem dingin kiging in. Halleluiah. Amen. Oh, si ding a. Oh, halleluiah. Amen. Oh, Na tate na aw na zasak in Topa. Na tate na aw na zasak in Topa. Na tate na aw na zasak ta in. Oh, na aw na zasak in ka Pasian. Amaute na lawng in ka Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Na ki-ap in. Na omna munmun ah na ki-ap in. Jesu in nang hong lawng ding hi. Pasian Kha in nang hong lawng ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Thu ngen ding hi hang. Oh, thu ngen in na ki-ap in Topa nang hong zang nuam hi. Na innkuan hong zang nuam hi. Tangthu a nei dingin hong bawl nuam hi. Tangthu a nei dingin hong bawl nuam hi. Tangthu manpha a nei dingin hong bawl nuam hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa, lungdam ung, nangmah hoih Topa na hi. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Na innkuan un na hih theih bangin na ki-ap in. Khensatna lianpi na bawl in. Kum bei ma-in ah Topa adingin na lian khat teitei sem dingin ah na ki-ap in thu na ngen in Topa in ah a lamdangin ah na nuntakna hong zang ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah. Amen. Ai le ute naute, i tawp nadingin ah thu ngen khawm dih ni. I Topa lungngai khawm kawmin i vekpi in ah ki-apna khat nei in ah, a tawpna ah ken thungetna kong neihna tawh i hun mansak nuam hi hang. I vekpi in ah ki-apna khat zang khawm lai in ah, tua khit ciangin ah ken i tawpna hong thu ngenin hun mansak ni. Kum bei ma-in ah na lian khat peuhpeuh Topa adingin a sem dingin, Topa hopihna, Topa itna aw nemsa dingin i vekin ah khatvei thu ngen khawm lai dih ni. Halleluiah, vanglian hong it Topa Pasian aw, tu zingsang in ah na tate tawh hun manpha khat hong pia kik in. Aw Topa Pasian aw, nangma thu lungngaih khopna hun manpha nong piak manin ka lungdam mahmah hi. Tuni in ah Emmaus khua lampi a pai mi nihte in ah a zakzak a theihsa uh thute mah a hak tawm bangin ah khatvei telthakna na piak mah bangin, tuni-a na kammal a za na tanu na tapa khempeuhte nuntakna sungah, aw, a hak tawm bangin Topa, a thakin nangma hopihna a zakna uh hi henla, nangma sawlna a zakna uh hi henla, nangma kiang pana a san ding uh thuphate a zakna uh hi henla, nangmah in amaute zangin ah midangte tungah na na sepnopna thu, na awnem a zakna uh le na sawlna aw a zakna uh ahih nangin, aw, na tate a omna gamgam ciatah na lawngin thupha na pia inla, aw Topa, amaute lawngin ah thupha hong piaksak kim ta in. Tu zingsang biakpiakna nuamtaka nong zawhpih bangin, aw, nitak biakpiakna zong Topa, na minthanna hong kilangsak a, nangma nasepna lianpite nong muhsak nadingin, Topa Pasian aw, nangma tungah lungdamnate ko kawmin ah, Topa Jesu Khrist minin ah na vanglian khut ah kong ki-ap uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mah ngei lawmte, lungdam mahmah ngei. Tu zingsang a hong kikhawmte, a gamgam pana hong kikhawmte khempeuh, i biak Topa Pasian in ah na omna gamgam tek uh ah thupha hong pia henla, sun ahi ta dingin sun pha hong zangsak henla, zan ahi ta dingin zan pha, Jakob a hopih bangin vantung kah lei mu in ah manghoih mangpha man dingin hong siam ciat ta hen aw. Lungdam mahmah ei, nitak biakpiakna ah kimu kik ni. Topa Kha Siangtho in ah a lamdang in ah na hong sem ding hi. Nitak biakpiakna pen khat veivei ciangin ah nai 6 le a lang pan bangin ah kipan to in ah, tua Khitui Gospel kum 30 hong tonpih Topa nasepna kum 30 sung Topa hong tonpihna video-te, nasepna luite kum 30 sulnung etkikna kinei in ah, tua ciangin ah teci pannate zong kinei hi. Sermon lian pen nai 7 le 45, nai 8 kim panin ah sermon kipan zel in ah a tawpna ki-apna tawh kinei suak hi. Tua ahih manin vai tuamtuam hangin ah a patna lam a lap loten zong nai 7 le 45 pan bangin ah hong lut lecin sermon pen kilap hi cih tua zong gen nuam ing. Ka tanaute hong cih mah bangin ah phungsum 1000 khat thun tawh hun saupi nai tampi kitu zo lo hi cih thu a om khak leh, phungsum a tawm bei dingin ah nitak pen nai 7 le 45 pan khawng in ah tu lecin tua leh sum tawm bei in ah sermon teng kingai kha thei ding. Tua ciangin ah zingsang pen nai 7 khawng panin ah tu lecin sum tawm bei ding hi. A patna pana i lap nop le bel nitak zong nai 6 le lang, zingsang zong nai 6, nai 6 le lang cih bangin ah Khitui Gospel i kum 30 sulnung etna le teci panna om hi. Tua ahih manin ah a pat pana om nuamte zong om thei, vai tuamtuam a hun ngah loh man ahi zongin, sum le pai haksat man ahi zongin ah, ahi khaten ah tua kong gen bangin ah sermon pai hun geihgeih ah zong kilut thei hi cih zong Topa min tawh in ah kizasak nuam hi hang. Nuam ziahziah mahmah ei lawmte, Topa min tawh in ah i kithuahna teci panna tampi tak za khin i hih manin ah i lungdam i nasep pen mawkna lo hi cih Topa min tawh in ah kitangko nuam ing ei. Lungdam ei.